Abamenye kurwa chinsemo cha tendere gotoka sebunge ya machoga chache county ya Kisii nigori tukulia rero besokia sobunge asegetigia eskuri yoboroso ya tendere iliyoko nyorobo konyi kurwa somo women rebwe county ya Kisii Donya Doris Aburi amo na abwata ni bande ase county iyo nigo mosike Doris Aburi airali bageri bene iliyoko bakira ngambu ya mono abantu bonse ababere bakubwata na monere iliyoko konya abantu bali batari kwenyara abantu bamente no bolema nabo iga abantu bamente no burere bwichinda nigo boigaro kobole gochasa bamenye be county ya Kisii wesokia sobunge na gotatuara obwoba asenge njoni igo moroberio yobo korobo konyi gochasa abantu bonse ole nekerenga gyogo chenchobo gima bwabo abanyagitali aba ebakorwali chinda ondo orwale tega iga libakoirana n'ichinda inchuga iga babwata mariogo gali tolete birogo babarwali ondole nenda toirana nenda onye konye bwate abana onye babwate egasi y'abanyagitali nereye togokora iga tokoina nenda gera yaito n'echianga bali babwate omochando bwa magoro batigare magega talibo mukisitati nonye nabo niga bamenyi baro mogokobo ase baro kobole gojasa women rebwe county yo kogendera kurwa bokonyi gochasa abantu bonse Onachira in a special way go chakorora your mission konye fuatiliande sana na nyana semi tandao and we are always very happy about it. Igona aliko sabango gendere because again te kokora is biblical. Why do I say so? Korwa se kitabu kia Matthew 25 wasomo mstari yo 35 wakaenda mpaka 37 inasema tu ayokokora na kia koteo. For I was hungry, and you gave me something to eat. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you invited me in. I needed clothes, and you clothed me. I was sick, and you looked after me. You gave interview. You gave us umonginago. It's biblical, and we need to support it. Now, some of my friends have a pastor. That means mogende ko fall ekyomo nginago kora na intwe aseko nyarekana onye ntoko nyara korwa chibesa na botoko nyara ko support asama sabo igo thank you so much aseka sia yogo kora mama county na ndayo go kata cross kirase tuara tualire. This is not the first time toko tuara mama county because ndawe sikumurukanga aro yo katato asekisi county korutwa chagete magana devolution ntori ko ikera bonsi ko se bali barura onto ari ko baikera buna to ko ikera omongi noyo. That means is a God chosen na ende na bwate nkoro na bali abagambi bali bacha buna paradiso na babedina timanye tinga bande mpata bete invited Mheshimiwa Mama Donya Toto na aba kamati ya na bakwaniribi ya mole wana mtu toko chikorwe birero byaito asenge cyabande bakwanire amacha ya igao mwesimi werure gotoa ikare gotoa senge chinsanyi naende kere rure gotoa macha ya naende tobwana takoma tenya totakeire atokonye gento kende budenya gitari dispensary atobekere asemu na kembua moinogalia bona ekero paradisa ari goeta ekero diriga kichi campaign ntoi wana neta na paradiso ngango toigorerare enyagitari dispensary agatoboria obore mumboro tago ndarwe bobe kwe dispensary tukaitaba ngobore mumboro mwinaria ese omubaga kogenda bokyo ne basoti bonekero kuna omwesimi wachiraiga Mama Donya Toto etoko musaba kuna mavera abantu abango maene mbaro batigirira abana chitakana nabanyina baboraka bale mashinani bate manyeti tota yetu kumusabanga Mama County nwanje otokonyere abanyina baboraka bali batige tuwabake nabana babo bali barobu na chitakana obakonye muna chinyagitari yekwagachu banyare ko babakwabusa na amaje kagoja abana bali bali kigwa abababugate kibesa bali class ke igoro bakora abana baba balikwa gaki Mama County inere ngento dali kubo yamano kyagera sense manyana tigambe short good man ngo ko igora kindira na go kira sokora nandi na iguro byeke na amanyire nga
Abange baito chinkoro chaito ngubana chiri kuna ije yane ngubwenere. Most people bagwate disability madam. Abakonyora basomete. Lakini employment yako yako. Kuna ije example kama ECD nikapata watu wakaajiriwa nikaacha. Nimefanya ECD na nimesomea special education. Sasa madam, consider persons with disability in employment. Thank you so much. Abantu babo machoge na bochitendere nabakwanire mbiyamole. Akimole namagwakwa bole. Oyo kombwekeirire yato anchake kando. Au email rep. Karibu sana. Ngiganinka kera litwalenge chi campaign korukale liri devolution yachete Kenya 2013. Ntwakwaleta chi campaign tukachowa chi women rep abantu batengo tora bale chinyungu bakoye kuchikura baenda bachikora akiro mubere pole. Wana donyera akabua chikura akaenda akabekerwe kina lakini akateba kende ngeyo kera muzuye takwara bana nchegasi. Bado ugendere gotoikange konya gotokonyaro ngoikara batakanga babora kange. Wana nche mpaka natabire kumbe ho bitina gakire muino gaiga nanje tiango mbwati donya wechi muino gaiga angorokera lienchera gakyo toli mongena tubantu wakira chinkobi. Biyamana mongina donya so korengera libo chitendere nimaite toratara gusiengima orengera iri abantu babo machoge na tigana intwara acha atwara kina no toramo. Akimbia mono ekerante beti anche namate getoro kiane kegunia yamo chianga chiabana negunia yamo chiabangina inde tobwata na kiti atomosira abantu baminto asa marita nkor kwetna kwamboka seitere omosocho bomba barogorogaiga ewodi ya paradiso. Omwamisi bw'ekinseme kiboiko nigereria bagerio kuburia serikali kwimukiria abantu abakora ebikore byokubasalia abana banyaruka kwimukirwa egetambukire egetindikiri chiko nakore obwemisi emyaka 5. I'm sorry tinganji tikukwana about characters lakini nakore obwemisi emyaka 5 lakini omongi norengo mu women rep tindo chinone eritukiri mogokora omukutano uwocha kumanyanga kia abantu bagenderete kiagera nacha uwocha gweka bosa nkobwate emini tari rasmo omonto acha akoe gento nacha totebi ng'ambu ya mono mwang'akire tuchikura ayoka nakorete kereki naisaine ibona kintaete goteba for the first time nindoche no esimbarati tari bobe kiagera ntwakarorerero n'omongi nabo omogabana ori oetete lakini oyo simbarati nere ngutara ari kuno gutara igo tiganya sagusini ekororoka nanga magana ari gwa kwanire karore gesa ngayo manyeta asukuru na asugochi ekororoka na okorete kereki no manyeta lakini bono no paradiso na maeta sakuru na sagochi nagiye ko gatendere eberere tengi etari embe nagiye ko ratubwate municipality bono on egento ndago sorore giokekemo egasi wansiringia ligia baisani abange tokora rimo otigeregago onye kore throughout kera ni maitenge nyasaye na wakane ingakiyo wakana kwao ngokwana na arenga na musore gukwana nabantu babo gitindire ngokwana na arenge gukwana nga egasi na korere bo gitindire nyonkobu liari itanyasaye ngusasima numwa nyoko gokore gasi yengi ya muntu tayo rako esechikura ekyo moiso gyokanta etenkoerese giato chandire gusiengima na seito gabo gitendere geto chandite oete chinyumba chiabantu aba bochiga ogende bomba ba ogende bokiono ogende machoge maatega baemse baminto bandinchira bari lakini ogende chinyumba echi chionsi okonyora abana bari nyumba babwata abana basinyiruka ogende esukuru n'abantu bako abana abachinda nyogwakorire research genda okore chianko chikasin paka bamura bamwabo nabo bako abana chinda nyumba amusora gukwana nande ninganje tikukwana nakwana nobororo abaisi aba ngitinko baruka basaja abaisi aba bako abana bagosoma chinda ngana no tubegete chirongi tokuja gutaraga asabantu gochande to mwana bw'omuntu abwate omwana akonyora omwana obwate emyaka 14 paka agae bagoteng'ekera okonyora oborito otaraika emyaka yao
abanyagitari amba gotebia oyo gose asigete na ugosarika uborito bori utanyare koimuki abaisi abatubigite chironge bakuruku ba paradiso toko abana abachinda akirigia abasikari bakubabwata gose kyagera no genda iga nyumba abana aba no bagokweresa bonse no bagokweresa no babwate imichana simba ateba nga ataite mubwatira na barabu iga ali marani barusia maiso lakini tutaito muntu gutoko ko mwana uborito torusie bintu mbiro maete bigoja kurusu no bimanyete na ino mwensi mumanyete na ali batatu ale chinguru cyo kwenda okora kiriki kurigia abantu abo nandi ngakurira omuiso gabone ngabatebigaria muguchanda abana aba amusore gukwana inakwana nyo paradiso ndoyo mobo ngetingisa ini musaja nje no muisia abaisi aba bakurigia abana babachandete abaisi aba nabatebiri nimbwate gari mongorerete wacha mambe nakwira bosongo kwarigia bakungu mbaroro Gingo libote seni gia Kisii Hot TV korwasi chinsemo cha tendere kutoka sebunge ya umachoge chache kaunti ya Kisii. Ilietalia Brian Kibwage.